Puzza, ma è normale che puzza? Puzza, puzza. Vabbè, dieci minuti ragazzi, Alexa, imposta il timer da dieci minuti. Alexa? Non riesco a connettermi a internet, consulta la sezione aiuto dell'app Alexa. Vedi un po' se muovi riesci a connettere? E un po' siete solata una bella svegliata. Alexa! Quando la vostra Alexa si impalla, basta dagli una bottonella e dagli una mano. Alexa! Alexa? Ho il cazzo duro! Oh! Eh, che devo fare? Oh, dimmi piano! Ti copro io, ti copro io, ti copro io! Dammi un bì, Carmine! E' morto! E' tucchiato il peperato! A Zebo 89! Oh! Mazza che cecchinata! Oh, ma sta una tocca! Arriva, arriva, arriva qua! Oh! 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 Oh, codio! Quanto godo! Se ci pigli il cazzo! Non è un problema! Non è un problema proprio per niente! Io torno dopo, metto ancora a bordo, metto a me che cazzo mi frega qua! Devo proteggere la mia! No, vabbè, porco Dio! No, vabbè, vaffanculo a mamma da porca madonna! Vaffanculo a mamma da! Ma tu madre, porca puttana, fa le pombe colu culu, porco Dio! Va bene, va bene, va bene, non è un problema! Mi sta sniperà, su pezzo de' merda? Mi sta sniperà? Ma sta in chat, veramente mi sta sniperà? Sta in chat, eh? Fatti vedere, scrivi! Ma, ma, mar... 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 Tyler... Mar... Non è, non è, non è! Non c'è sta! Non c'è, non c'è! Però non ti speriamo, perché magari si può vincere! Forse si può vincere! Questo mi sa che si ha mangiato un po' di candeggina, mi sa! E porco Dio! E porco... Porco soltro! No! Porca m***a! Voi dite che si attacca sul muro? Olimpiadi! Duemila e venticiotto! Vai, ma tocca, eh sì! No, no, no! No, raga, voglio mangiare! Che testo del tuo rumore, no! Ma tanto non si è piccica, ragazzi! Tanto non si è piccica, è inutile! Ehi, scatola! Non si attacca! Dai! Niente! Non si attacca! Ah, fino a qua è semplice Dai, ma pure dopo, ma pure a me è semplice Che devi essere il corvo? Oh, tre, tre, tre va male, eh Eh, so capito, ma come fai, oh Oh Ehi, devi via Porco di Oh, porca ma Porca la ma Porco di Porco di Porco di Porco di Non mi dai manco il tempo di attaccare, porca madonna, porco di Ma non mi dai manco il tempo di attaccare, la c'è una sola c'è una porca madonna Porco di Porca madonna, porco di Porco di Porco di Porco di Ma porco di A mo' so comprato un padre pio, ragazzi, questo qua non si rompe più Questo qua non è di materiale ceramica, come No, questo qua è Non so che materiale sia, ma Dovrebbe essere cemento, decimento, quindi Porco demonio, questo qua non si rompe più, ragazzi Impossibile che si rompe, questo qua non si rompe, tu puoi Gli puoi dare tutte le botte che ti pare Porco di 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 Padre pio No dai Ma che cazzo, ma lo so ha comprato l'altro giorno, lo so ha comprato Ma già sono rotto Tanti che puzza, ma che cazzo è questa puzza Che coglioni, che schifo, di merda, di dio E non abbiamo un cazzo Ale L'ho appena già trovato la madonna E noi siamo trovato un bello palo sull'uculo Un bello palo sull'uculo Napoletana, dai, la pizza è nata a Napoli, credo Dov'è nata la pizza, ragazzi? Italiana la pizza, no? Sì, la pizza è sicuro italiana Però dov'è che è nata la pizza? Interessante Questa me la tengo, che non si sa mai Dai, tre spelle Porco di Una È nata sul mona la pizza? Ma come Gerusalemme Ma che è Gerusalemme, ho detto Perché non ci sta manco Gerusalemme sta A sta Per il tuo cazzo sta a Marocco In Marocco sta a Gerusalemme Do cazzo sta a Gerusalemme Ah, non giò sped a uno, praticamente È bello Cioè, praticamente non serve un cazzo, questa E Dio Porco di Dio Perché io costo uno, mannaggia la m***a Come fa a costa io uno? Perché io costo uno sta fregna, madonna? Madonna Porco Dio Porco Dio Porco Dio Che coglione Che coglione Che coglione Che coglione Non fai ridere Cazzo urli Sì Però mi dà fastidio Se bestemmia Ma vaffanculo Ma vaffanculo Porco Dio Bestemmia e urlo Quando cazzo mi pare Porco Dio E porco Dio Porco Padre Pio Quanti cavi Tutti Quanti 6 6 6 6 Ci sono cavi gialli 2 Non ci sono cavi rossi 1 Taglio il quarto cavo Ok Ci sta I genutrifici Così Ed è una P Allo contrario Ma P specchiata o P ribaltata Porca troia Che cazzo ne sa C'è una P specchiata Ok po È un gandelabbro Poi Una stella Piena Una C con un punto Allora Candelabbro CP stella CP stella Eh Veloce Altri cavi Quanti Quanti 5 C'è più di un cavo giallo 1 Non ci sono cavi neri No E tagli al primo cavo Porco Dio Non è no Non è no Vai di nuovo Di nuovo L'ultimo cavo è nero No è rosso E tagli al secondo cavo Ok I genutrifici Una R senza gamba E poi Un naso Una specie di naso Che naso Non lo so Si potete Si si potete Le tette Le tette Esatto Le tette Poi ci sta La coda de porco La coda de porco E na y Allo contrario Allora prima le tette Poi il porco Poi la r La y Stanno due pulsanti Order detonate Order detonate Il colore Il colore Blu Blu Ma ci sta più di una batteria Sulla bomba Ma che cazzo ne sa C'è quando è batteria No Non ci sta manco una batteria Non ci sta manco una batteria Ma una Blu Rilassa Quando il timer Ma ordo Detonate Ce ne stanno due Ok Tutti due Blu Ok Poi 7 6 5 4 Scott Cigia Amore mio Facile E' facile Stavamo per rischiare Morì porca puttana Se fosse per te Già Ah stay live Mettiti a voce Mettiti a voce Cardicchio Te devo dire Una cosa importante E' concesso Ehm, purtroppo Non lo so che cazzo è successo Te volevo di... Soooca Alexa Ok Ok No, Alexa, ok Ok No, Alexa No, ok, ok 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 Un po' di pomodoro Così, bella sparmata Lasciata in langoli liberi Cos'è che mi tocca essere Mangi sempre LIFACIOLI Ah, buoni LIFACIOLI Quanto tempo è che sta qua dentro? Perco Dio Altro che virus Qua dentro c'è stata la morte No, no, meglio di no 18-19 anni ho conosciuto sta ragazza che veniva a scuola con me Porca puttana come puzzava, oh Ma io dico no Porca Dio Ma io ti chiamo prima Non è che ti faccio le sorprese Surprise Sono venuto qua No Praticamente Già da un paio di giorni ci eravamo messi d'accordo La sera stessa l'avevo chiamata Lei mi ha detto Guarda sto a lavoro Torna a casa tra un'ora Va bene Una ragazza Cioè quando torni a casa da lavoro Che hai lavorato su un ristorante di pesce poi Che puzzi di pesce che pesci No? Io immagino che te te lavi No? Te lavi te la fai una doccia cazzo Sai che sta arrivando un ragazzo a casa tua Che dovete zifonare Dovete scopare Te lavi penso O no E lavate no? Vado a casa sua Porco demonio Una puzza di pesce Vado a baciarla Sembrava che stavo mangiando Una sogliola Porco Dio Lumeroso Glielevole mutanne Qua a sta distanza Uno fedore Porco Dio So fatto un attimo in cucina Veramente Ma che cazzo è? Scusa ma puzza Non ce la faccio Che questa mi fa Eh lo so E che oggi Tornata da lavoro Non me so lavata So due tre giorni Che non mi faccio un bidet Eeeh COSÈ Lo so che sono 4L Faccio non shine FC GL Lo sanno tutti Stiamo andando up Sotto vuoto nella trappola Emi Flex È il mio materasso Io sono magro No grasso Gas come la macchina Bam Rolto Fa Fa Tu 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 Ah oh Lei studia matematica Perché buona gang Non si fa l'ergebra Si infatti adesso Grandi taschi Che spettacolo Che bambino Mi segno Mi segno Mi segno Mi segno porch Do via